Ti agna ed ti salinong ti kangatuan, kinitipan na laknib ti man nakabalin amin, mabalin ako na iti Apo. Sika ti kamang ken sa laknib ko, sika ti Diyos ko, ken ka agtalekak. Ilisi na kanto ka dagiti piggad adi ka ammo, ken ka dagiti makapatay a sakit. Sa lukuban na kanto ka dagiti payak na, ket awan to ti pakananwam. Sa lakniban ken aywanan na kanto ti kinapudno ti Apo. Awan to ti kabuteng mo iti rabii. Uray pa iti pana asumyag ti aldaw. Di mon to kabuteng ti didigra adumteng iti sipnget. Wenno ti angol nga agpapatay ti lawag. Uray sa nga ribo ti matwang ti sikigam, ken sa nga 10,000 ti mapasag iti lawlaw mo. Saan kanto a madangran? May matangam to no kasatno ti pan nakadusa dagiti managdakdakes at tao. Agsipod ta pinagbalin mo ti Apo akamang mo, ken ti kangatuan a salaknib mo. Awan to ti dakes a mapasamakin ka iti taeng mo. Awan tumot ti dumteng a didigra. Taibaon to ti Diyos dagiti angheles na a mga iwan ken ka, tapno iti sa dinuman a papanam sa lakniban da ka. Kadagiti imimada, tappayaan da kanto, tapno saan na madunor tasakam iti bato. Ibaddet monto ti leon, ken ti uleg. Ipayat monto tinarungsot a leon, ken tinagita nga uleg. Kuna ti Diyos, isalakan kunto dagiti agayat kanyak, ket sa laknibak to, ida, taammuda tinagan ko. No umawag da kanyak, ipangag kunto ida. At daak to kadakwada iti tiyempo ti riribok da. Ispaleg to ida, wen padayawak to ida. At iddog abiyag ti iparabor ko kadakwada, ket isalakan kunto ida. Pagkat ika'y mabuti at ang iyong pag-ibig laging mananatili. Purihin ka, O Yahweh, pagkat ika'y mabuti at ang iyong pag-ibig laging mananatili. Sasayaw, luluwalhatiin, papalakpak, sisigaw, dadakilain. Nag-umabaw sa piling mo, ang kagalakan sa puso ko. Noon, ngayon, kailanman, Panginoon. Purihin ka, O Yahweh, pagkat ika'y mabuti at ang iyong pag-ibig laging mananatili. Purihin ka, O Yahweh, pagkat ika'y mabuti at ang iyong pag-ibig laging mananatili. Aawit, sasayaw, luluwalhatiin, papalakpak, sisigaw, dadakilain. Nag-umabaw sa piling mo, ang kagalakan sa puso ko. Noon, ngayon, kailanman, Panginoon. Aawit, sasayaw, luluwalhatiin, papalakpak, sisigaw, dadakilain. Nag-umabaw sa piling mo, ang kagalakan sa puso ko. Noon, ngayon, kailanman, Panginoon.
mananatili sa iyong lilim at sasabayin kita sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan kita sa dakong lihim. Ay kalinga at sandigan ko, di magbabago pangako mo. Salita mo'y panghahawakan sa iyong laman. Matatagpuan sa iyong mananatili sa iyong lilim at sasabayin sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan kita sa dakong Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay, Panginoon. Ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang iniaalay, O Panginoon. Ang puso ko sa'yo magpakailanman. Mananatili sa iyong lilim, sasabayin kita sa dakong lihim. Mananatili nang masumpungan kita sa dakong lihim. Nimbag ngal daw, kanyayo amin kakabsat, madaydayo iti apo. Dispensaran nyo kuman kakabsat, nohan nyo pa lang makita, iti napintas nga itsurak. Tahan pa awan ti video tayo tatakabsat, audio laeng, gaputa awan iti kuryente nga nagmalmalam. Iti aldaw iti Sabado, ket rumabi unayan kakabsat, awan pa laeng.
Nasipngat tata dito ayan ko nga pangire-recordak nga pacheck kakabsat nga numan pay anya nga wagas ket mabalin latang agtignay ni Apo Dios kanya tayo babaen iti panakay buray dagiti sasauna. Ket sapay ko mamangted daytoy kanya tayo nga kabsat ti spiritual nga pamigsa, pamarigta nga balunan tayo manen para iti daytoy sumaruno nga lawas iti panagbiag tayo. Iti tema tayo nga kabsat iti daytoy nga agsapa ket may papan iti panagkararag. Ket iti adal tayo na pauluan napatag iti balikas, aramatan tayo nga ag kararag. Iti teksto tayo masarakan ti Colossus chapter 4, verse 2 to 4. Kastoy ti kunana, Diyos sardayan ti agkararag as isa sa lukag, kat agyaman kayo iti Diyos. Ikarkararagan na kami matapno ikan na kami ti Diyos, sinasaya at agundaway, ang mga sabakan mangipakamo iti palimad may papan kini Kristo. Taday ito iti gapuna nga dak ita iti pagbaludan. Idawdawat yo amay lawlawag ko daytoy kasrebeng ko nga aramiden. Adda kabsa ti duwa nga puntos nga inak ibingay kada kayo umuna. Tarigagayan ti Diyos ti kararag nga adda pamagyaman na. Ganiti may kadwa, tarigagayan ti Diyos ti kararag nga adda panggap na. Kakabsat ditay nga tagibasitan iti bilag iti sao. Ababalaang kakabsat iti ibaga iti ukom, ngambalbaliwan na iti biyag iti tao. Mabalin nga madusa, wenno mawayawayaan. Ababalaang iti balikas nga rumwar iti bibig iti doktor, nga mabalin nga mangted wenno mangpugsat iti namnama iti pamilya a maseknan. Yes or no laeng iti ibaga iti babae nga maikasar, ket mabalin nga agtayag iti biyag iti maysa nga lalaki. Kada tayo nga online students kakabsat, true or false laeng nga dapat time limit na, ngem apektaran na nga dakkel iti grado tayo kakabsat. Iti bilag iti sao, ket sagot manipod iti Apo, ket nasken laeng nga maaramat kas indisenyo iti Dios kakabsat. Iti libro iti Santiago, iti dila ket nayarig kas timon, Apoy, nabunga akayo ken pagayusan adanom. Mabasa tayo daytoy kakabsat iti Santiago chapter 3. Basit laang nga paset ti bagi ngam dakkel iti maaramidan na. Nabilag ngagpaiso ti sao ket kas namati iti Apo, manamnama kuma nga aramatan tayo dayto iti wagas nga makaited dayaw iti Dios. Ngam kasatno nga ta no balikas iti maysa nga balod iti aramatan iti Apo tapno isuro na tayo iti nayusan a panagbiag. Nalakakadi para ken kang aklunan data. Dayto iti kasasaad ni Apostol Pablo idin surat na ti libro iti Colosas. Dakkel nga rod iti panagduadua dagiti dadduma no pudno met laeng nga pagayatan ti Dios ti met na kaputam may sa isu na nga balod. No yarig tayo kuma iti tiyempo tay tatta kasano tayo nga rod kakabsat nga ipangag iti sursuro iti maysa nga balod. Ngam ti kinapudno na ni Pablo ti inaramat iti Apo tapno makamamo iti pastor iti Colosas nga ni Epafras. Ammo damet ni Epafras ket napan iti Roma tapno konsulta ken ni Pablo ket di pay piman nagsubli. Inawat ti Colosas iti surat ni Pablo babaen ken ni Onesimo ken Tikiko. No adda kabsat iti pannakabalin nga encourage kayo nga basaon nyo kumay ti libro iti Colosas nga kabsat tapno iti kastaket at adda pay nga maawatan tayo uneg iti kay papanana. Dagiti palso nga namati ket ipapababada ni Pablo. Gapu iti pannakaybalod na ket nangimula da iti panagduadua kadagiti namati iti Colosas kunada. Apay nga patsenyo ni Pablo? Apay nga patsenyo iti kuna iti maysa nga balod. Kasano kay nga rod nga isuro iti maysa nga balod may papan iti nadyusan nga panagbiag. Inaramat da iti kasasadi Apostol Pablo tapno supyatan da iti kinapudno iti ebanghelyo. Ngem inaramat kid din Apostol Pablo daytoy nga gundaway tapno isurat ken idanon kadakwada iti mensahe iti kina Dios ni Kristo arumbeng nga itan-ok ken dayawen da. Iti daytoy nga adal makita tayo nga sakbay nga gibos iti surat nang ibati isu na itinabatay nga pamalagi para kadagiti namati sa jay tapno umay man iti panubok wenno panagriro dagiti palso nga panursuro magwardyaan latta iti puso ken panunot da. Impalagip kadakwada iti kinapateg iti panagkararag. Di ba kabsat no asidagan nga matay iti maysa nga tao ket dagiti maudi nga balikas na isu iti kabisado tayo dagiti maudi nga inararamid na alaket isu iti subyan tayo nga kabsat. Ket kastamat iti libro nga insurat ni Apostol Pablo iti libro iti Colosas kakabsat. San mga matay isu na? Ngem gapo ta agibuson iti libro, it makes it more important nga in highlight kakabsat dagiti maudi nga
balikas na. So iti last nga chapter, iti daytoy nga libro kakabsat, masarakan tayo iti bilin ni Apostol Pablo may papan iti panagkararag. Kat daytoy iti imbilang ni Apostol Pablo kakabsat nga wagas tapno ad dapay nga matungpal datay bilin na nga set your minds on things that are above and not on things that are on earth. Mabasa tayo dito Colossians chapter 3 verse 1 and 2. And daytoy kakabsat nga mensahe nga may papan iti ibagbagan ni Apostol Pablo nga panunutan nyo dagiti adajay langit na langitan nga banbanag han nga dagiti na dagaan. Daytoy kakabsat iti dahilan no apay nga iti panagkararag ket maysa kadagiti wagas nga imbilang ni Apostol Pablo nga kapapatgan nga wagas tapno iti kastakit mangipagkomunikar tayo iti Apo kakabsat. Inlawlawag na babaen ti teksto tayo no anya nga klase ti kararag ti kalkalikaguman iti Dios manipod kanya tayo. Kakabsat san nga mabay ni Pablo nga dumawat ti kararag kadagiti gagayem na. Kadagiti namati ijay Kolosas. Urepay no apostol isuna kasapulan na lata ti suporta iti panagkararag para kenkwana ken iti ministeryo na. Ngaman nga nga klase kakabsat iti kararag iti kalkalikaguman iti Apo manipod kanya tayo. Iti muna kakabsat nga punto nga kayat ko nga ibingay kanyayo nga pacheck nga kalkalikaguman iti Apo Dios kakabsat nga wagas iti panagkararag tayo ket datay kararag nga adda pamagyaman na. Kunana iti verse 2 kakabsat, Dio sardayan ti agkararag as isasalukag ket agyaman kayo iti Dios. Ket nga sa uwen kakabsat dayi Dio nga sardayan ket consistent ka panagkararag. Kastoy met kakabsat ti panagkararag dagiti umuna Kristiyano, mabasa tayo dayta iti Acts chapter 1 verse 14. Alalo ka tamba di Biblia kabsat ang kala nga agdengdengeng ka kasla radyo lata toy dengdenggemon nya basaem data Biblia kabsat. And masarakan tayo dita kabsat nga in-encourage na Apostol Pablo dagiti namati iti Colossus nga tuladan da kumati nagbalin nga ehemplo dagiti muna nga namati nga masarakan ti Acts chapter 1 verse 14 nga haan nga nagsarsarday iti panagkararag da kabsat. Daytoy kakabsat nga bilin na Apostol Pablo ket masarakan met kadagiti da dumapay nga surat na kas kumay ti umuna Tesalonica chapter 5 verse 17 nga kunana diyo kumaliwayan ti agkararag. Kaya nasa unday ito kakabsat ket kanayunan tayo iti panakilangan tayo iti Dios baban iti panagkararag tapno agbalin nga normal kas panagangs tayon iti panagkararag. Idi naiyanak ka, awan iti nang isuruken ka, no, kasano ti aganges, di ba? Nagbalin nga natural langan ken ka nga, inhale, exhale kan, because it's part of your life. Ket kas may nga namati iti Apo, iti kumapanagkararag kakabsat, ket may yarig nga panaganges tayon. Awanan iti mangisuro kanya tayo, mangipalagip kanya tayo, oy aganges kan, han nga kasi kakabsat, no di ka, agbalin nga natural dayto kanya tayo, nga iti nyaman nga pasama iti biyag tayo. Naragsak man naliday man, adda iti panagkararag kakabsat. San namat kaya't nga sawen nga naimot ti Diyos nga sumungbat iti kararag, iso nga kulitan tayo. Iti kinapudno na, pag-ayat ti Diyos nga sungbatan dagiti kararag, iti tumunggal maysa anamati kenkwana. Mapadasan tayo lang no maminsan iti panaguray, kadagiti sungbat ti kararag tayo, tapno maparang ay pa iti pamati tayo, ken iti panggap tayo, nga tungpalan iti pagayatan iti Diyos. Baban iti panaguray tayo, maisagsagana iti puso tayo nga umawat, iti sungbat, iti kararag. As we wait, God is preparing our hearts kakabsat nga umawat, kadagiti na indaklan, nga sungbat iti Diyos, kadagiti pakidawat tayo kenkwana. Baban iti panaguray tayo, rumang ay tayo iti parabor, sakbay pay, nga sumangpet iti sungbat, iti kararag tayo. Minsan, mas importante kakabsat dajay karakter, nga mabuild kanya tayo, ngam dajay mismo nga sungbat, iti kararag, nga dawdawatan tayo iti Apo. Ket bayat ti awan sarday na, nga panagkararag tayo, at ako mati agtultuloy, nga panagsalukag tayo kakabsat. Iti pakakitaan, iti nasalukag, a panagkararag, ket iti panagkararag, anapnuan, iti panagyaman. Masapul nga siririing, gan sisalukag tayo, bayat iti panagkararag tayo iti Apo. Kasi tin modelo ni Nehemia nga sisalukag, iti panagatag iti kabusor, bayat iti panagkararag na. Alakat lukatan tayo tumanan kakabsat, nagiti Biblia tayo, iti Nehemia chapter 4, verse 9. Mabasa tayo kakabsat iti Salmo chapter 141 verse 2 nga dati nga silalagip tayo kuma nga saan nga mapuuran iti daton no awan iti Apo yan ti altar.
Iti pudno nga kararag ket kasapulan na iti spiritual nga bilag ket agtatawd lang dayta iti Espiritu Santo kakabsat. Iti pamagyaman ket maysa nga rekado tapno agbalin nga nabilag iti kararag tayo. Iti naimpusuan a pamagyaman iti Apo iti mangnayon pabor kadagiti karkararag tayo. San tayo nga maibusan iti rason nga agyaman iti Apo isut gapuna nga awan ko masarday na iti panag kararag tayo kakabsat. Laglagipon tayo. Iti pakakitaan, iti nasalukag a panagkararag, ket iti panagkararag anapnuan panagyaman. And that, aan nga may busan iti rason nga agyaman tayo iti Apo, isut gapuna, ngawan kuma iti sarday na iti panag, kararag tayo. Dahito man kakabsat iti kalkalikaguman iti Diyos, nga wagas iti panag, kararag tayo. Iti may kadwa, tatarigagayan ti Diyos ti kararag nga adda iti panggap na. Kunana iti verses 3 to 4, ikarkararagan da kami tapno ikan na kami ti Diyos iti nasayat agundaway ang mga sabaken mangipakaammo iti palimod may papankin Kristo. Tadayto iti gapuna nga adda ita iti pagbaludan. Idawdawat yo ang mailawlawag ko daytoy kasrebeng ko nga aramidan. Napadasan nyo ka din iti kararag nga saan nga nalawag wenno awan iti punteriana. Nadya maring katibigat. Lord, thank you po for this day. In Jesus' name, Amen. Nalpasan ka kabsat niya. Kaslangay kanayon nga adda iti lakad tayo. No may mayat kakabsat, no adda iti punteriya, dagiti kararag tayo, tapno maganting tayo, no nasong batanen, ket makapagdaydayo tayo iti Apo, makapagyaman tayo kenkwana. Kas makita tayo iti biyag ni Pablo, iti linaon lata ti kararag na, ket iti panakaisaknap iti ebanghelyo, ket awanan iti sabali. Daytoy kakabsat ket pamalagip kanya tayo nga dagiti kumakararag tayo ket agturong nga pakaydayawan ti Dios ken panakaisaknap iti ibang helyo. Di mo met ikarkararag kakabsat nga mga baka iti loto nya wenno waiting wenno tong eats. Iti kararag tayo iti linaon na kuma ket dagiti kararag nga mangiturong iti panakaisaknap iti ibang helyo. Daytoy nga puntos kakabsat ket may bilang met nga pamarigta kanya tayo. Ngano iti kararag tayo kat may turong tapno may saknap tinaimbag nga damag, sigurado nga ipatag ken patgaan iti Apo dayta. Di tayo kumanga maupupay, uray no kasla saan nga maawatan ti dadduma iti punteriya iti panag kararag tayo. Adda kumakakabsat iti panggap na iti kararag tayo. Let us start praying specific names of people, specific needs, and expect specific blessings from God. I know bilang isang matagal na Kristiyano na nakikinig dito sa mensahe na ito, marami ka ng karanasan ng mga answered prayers mula sa ating Panginoong Diyos. Pero hanggat nabubuhay ka, hayaan mo sana na mas ma-experience mo pa ang mga kasagutan ng Panginoon sa mga panalangin mo as you start praying specific people, specific needs, and expect mo namnamam dagiti specific nga bendisyon nga isagot kin ka iti Apo. Iti kapadasan wenno pakasaritan iti Israel, ket mangisuro kada tayo tatano nya ti mapasamak no saan tayo nga kumamang iti Apo iti panagkararag. When we read the Old Testament kakabsat, ore pa iti baro nga tulag, makakita tayo kadagiti nagadu nga daras, nagadu nga istorya kakabsat. Iti panang rebelde kan panagtalikod dagiti anak iti Apo. Ket tinalikodan da iti panagkararag. And what happens to prayerlessness kakabsat? Anya ti mapasamak no mapukaw when katantayo iti panagkararag iti biyag tayo. Amo tayon kakabsat iti sungbat na. Iti ili kakabsat iti Israel. Mabasa iti Isaiah chapter 36 verse 1. Nga idi may ka 14, may ka 14, atawon a panagturay ni Hezekias nga ari ti Huda, rimmaot ni Sennacherib nga emperador ti Assyria. Sinakop na amin nasarikadkadan a syudad ti Huda. Iti sinarununa nga ari a managan Ahaz ket nakillo iti panangidalan na. Ang narigat nga kabisado akabsat nya ta Ahaz gamin tinagan na. Ket nakillo nga talaga iti panangidalan na. Amo yung kakabsat no kasano iti panagturay na kas may isang ari. Mabasa iti 2 Chronicles chapter 28 verse 24-25 kunana, sanladay ta binurburak na ti amin nga alikaman ti templo. Sinaraan na ti templo ket nang bangon kadagiti altar ti amin nga paset ti Jerusalem. Iti tunggal syudad ken ili ti Huda
nagbangon kadagiti lugar a pagdaydayawan ken pakapuuran ti insenso a maipaay kadagiti ganganaet a di Diyosen. Kastoy ti nakaigapuan ti panangpungtot ni Yahweh ken kuana ti Dios dagiti kapuonan na. Kita nyo mat kakabsat, nakaro niya, binurak-burak na. Dagiti alaykaman iti unag iti templo. Kat namalagip tayo kakabsat iti daan nga tulag, iti templo kat napnuan kadagiti alaykaman nga indisenyo ni Apo Diyos tapno dagiti tattao kakabsat ket makaasidagdaken kwa na makapagdaton da, makapagkararagda ken madalusan kakabsat iti intero nga ili iti Israel. Ngam daytoy nga ahas kakabsat, ahas nga talaga niya kakabsat. Ket nagbalin nga nakillo, kit binurak-burak na dinadaal na kansal nga dayta, nangibangon pa iso na kadagiti di Diyosen kadagiti duma-duma nga lugar. Indispice na nga talaga iti Diyos kakabsat. Daytoy ti gapuna nga makapadpadas iti Huda iti nakaro nga panangraot dagiti kabangibang nga ili. Kumbaga, ito po yung consequences ng kasalanan ng hari na si Ahaz. Ngam pinugsat na Hezekias dayta nga rigat ta babaen iti panagkararag na iti Apo. Mabasa tayo dayto kakabsat iti may kadwa nga Chronicles chapter 31 verse 22-21. Inladawan da ni Hezekias kas maysa nga nalintag nga ari nga nananay ti kinapudnuna iti Dios. Ngam naman pay kakabsat nalintag ni Hezekias managkararag isuna adalat nga laklak amanda iti kinakillo iti panagturay ni Ahaz kakabsat. Pero ano pong ginawa ni Hezekias? Ano po yung pinalitan niya? Walang iba mga kapatid, no di nga nirugyan na nga umasidag iti Diyos. Laksid iti nagbasulan dagiti imo nga henerasyon, pinatganlat ta iti manangaasi nga Diyos iti kararag na. Mabasa tayo kakabsat ti Isaiah chapter 37 verse 6-7, kastoy ti panaybaga iti ari, kuna ti Apo adi kaagdanag kadagiti panglalais ken ka dagiti taga Assyria. Pataudan to ti Apo ti maysa adamag apaggapuan ti emperador nga agsubli ti bukod na pagilyan ket papapatay nanto sadyay. So makita tayo ito kakabsat ngahan man lang pulos nga napan nakigubat ni Hezekias tapno supyatan na wino kalabanan na dagiti mangganggandat kakabsat nga mangituray wino mangsakop iti ili da nga Huda. Iti Diyos nga mismo iti nagtrabaho tapno iti kasta haan ngagtuloy iti Assyria nga rauten iti Huda kakabsat. Anya iti tulbak na panagkararag. Nirugyan ni Hezekias nagkararag iti pudno nga Diyos ket gapu iti daytoy nilakamda iti pudno nga balaygi. Uray no addaman amak wenno di daman nga makita pay iti balaygi iti agdama. Syempre ba ikaw yung hari noon, hindi mo pa naman makikita na talagang mananalo ka sa gera, di ba? Syempre meron din yung takot dahil alam naman natin na ang Assyria ay isang malaking nasyon, marami silang mga armas, chariots, lahat na. Hindi mo pa nakikita kung ano talagang mangyayari. Pero bilang isang hari na nagtitiwala sa Diyos, nagkararag iso na kakabsat ket intalek na kini Apo Diyos iti dayta nga gubat. In the end, naalada iti balaygi, babaen iti parabor iti Apo. Nangabak da kakabsat san nga gapu iti bilag da, no di ket gapu iti Diyos nga mismo nga nangited iti balaygi kadakwada. Awan sarday ni Hezekias nga nagkararag iti Apo. Ket pinatgan iti Apo iti kararag na gapu iti nasayaat nga panggap na. Iti panggap ti kararag, ket saan nga tapno matungpal iti pagayatan iti tao ijay langit, no di ket tapno matungpal iti pagayatan iti Diyos sitoy daga. Kakabsat, let us change our mindset, nga no agkararag tayo, ket kontrolon tayo iti pagayatan iti Apo. Saan kakabsat? I repeat, iti panggap iti panagkararag kakabsat, ket saan nga tapno matungpal iti pagayatan iti tao ijay langit, no di ket tapno matungpal iti pagayatan iti Diyos titoy daga. Iti kararag ket saan nga panangibaon iti Apo no anya iti ited na wenno no anya iti aramiden na. No di ket dawdawatan tayo ken kuana nga aramiden na kuma iti nasayaat nga pagayatan na iti biag tayo. Kuna nakakabsat iti umuna nga Juan chapter 5 verse 14-15. Di tayo bumdeng o masidag ti Diyos agsipod taammo tayo nga ited na ti anyaman nga dawaten tayo no laket mayan nurot iti pagayatan na. Ket no mo tayo adenggen na tayo iti anyaman adawaten tayo, ammo tayo met nga awaten tayo ti anyaman nga dawaten tayo kenkwana. No siya kanya yung kakabsat ket may sa daytoy kadagiti verses nga ipapuso tayo.
ikabit tayo kadagiti diding iti balay tayo, kadagiti kwarto tayo, ikabil mo nga wallpaper iti cellphone mo, wenno laptop mo. Taday ito kat napatag kakabsat nga pambalagip kanya tayo, nga iti Diyos nga pagkarkararagan tayo kat mapangnamnamaan. And let us be watchful kakabsat, iti linaon iti kararag tayo. Kas naadal tayo nga iti tarigagayan iti Diyos kat kararag nga adda pamagyaman na, ken kararag nga adda panggap na. God honors our heart as we pray to Him. Prayer is not only a religious activity. Alang dito kakabsat nga aramid iti relihiyon. Dito kakabsat kat may nga regalo. Iti pa nagkararag kakabsat kat regalo. Okay, no mapangkati prayer meeting kat makapaturog. San mo mapapresyar? No, kararag ka kat makaturturog ka. Yan. Han mo mapapresyar. Ngam dito kakabsat nga panagkararag kat mapresyar tayo ko mga regalo nga insagot ni Apo Diyos manipod kanya tayo. Tano sublian tayo kakabsat ididaan nga tulag, dagiti lang papadi, iti mabalin nga umasidag iti Diyos tapno makapagkararagda. Ngamita, naawagan tayo nga nasantuan nga papadi iti Diyos. Direkta nga panakitulag, wenno panagkararag iti naipaay kanya tayo nga oportunidad. Your goal is not a feeling, but a continuous awareness of the reality that God is always present. No san ka nga agkarkararag kakabsat, agkang kanta ka nga kanayong ti it really hurts niya. It really hurts. Ngam numapadas mo, maamwam nga it really works. Yeah, it really works kakabsat. Nya. Saan nga baro kada tayo ti mensahe may papaan iti panagkararag ngam naiburay dayto itapno mapalagipan kumadi tumunggal maysa nga iti kararag tayo kumagat napnuan iti pamagyaman ken panggep. Numaminsan malabit umapay ti puso tayo datay sa ludsod nga apay nga masapul ko pa lang iti kararag no plinano maten ti Diyos iti amin nga mapasamak. Malabit pampanunutan tayo noon niya iti pagdumaan na noong kararag ken saan idinto nga adamaten iti insagana ti Diyos nga plano. Ngam di tayo kumakabsat nga liplipatan noan niya iti nangisalakan kadagiti tattao manipod ti pungtot ti Diyos kadakwada gapu iti panagdaydayaw da iti balitok asinan baka sinukog ni Aaron. Amasarakan iti Exodus chapter 32 verse 11 to 14. Dosaanan kakabsat iti Diyos dagiti tattao gapu iti panagdaydayaw da iti di Diyosen nga naramid ni Aaron kakabsat. Ngam imbabatan kakabsat ni Moises ida ket nagkararag iso na iti Apo ket gapu iti daytoy kakabsat nga panagkararag na imbabawi iti Dios iti panangdusa na asag paminsan iti daytoy nga kadagitoy nga tattao. Apay nagkararag akpay laeng amumutan iti Dios iti plano na iti biag tayo. Kakabsat ditoy ko mga ikali iti pakasarita no kasatno nga impangag ti Dios iti pakidawat ni Josue ngagsardeng iti init nga masarakan iti Joshua chapter 10 verse 12 to 14. Nagkararag iso na ket pinatgan iti Diyos. Sila lagip tayo kuma iti panangisalakan iti Diyos ken ni Jonas idi nagkararag iso na iti uneg iti tiyan iti ikan. Dagitoy ket sumagmamanulaan kadagiti pamaneknek iti dakkel nga relasyon na iti panagkararag ken panangipatungpal iti Diyos iti panggep na iti biag tayo. Kakabsat, awan malabit iti dakkel nga kontribusyon tayo tatta iti pandemic nga laslasatan iti lubong. Ngem iti kararag tayo ket dakkel iti maaramida na. I hope that we are still praying for our country, for the world, kadigiti tattao nga naapektaran, ken iti panangyadayo kanya tayo manipod iti daytoy nga sakit. I hope kakabsat nga hantay wag sarasarda nga karkararag iti Apo nga umay kuman iti panakaagas nga para iti daytoy nga sakit. Kakabsat awan iti maaramidan tayo no umayan iti may kapatwen no may kalima nga gubat iti entero nga lubong ngem mabalin tayo nga ag kararag. Di tayo nga mapasardeng dagiti napipigsa nga bagyo, puor, layos wenno gingined ngem manggeg iti Dios iti kararag tayo uray payno agtrib-tribunada kakabsat. Makamamak iti agsasaruno nga pigad nga madamdamag tayo nga mangted kapya iti nakalukat arwangan ti kararag iti Apo kakabsat. Anyaman iti sangsangwen tayo, bendisyon man wenno saan, naragsak man wenno saan, panubok man wenno saan, sila lagip tayo kumanga kanayon iti panagkararag iti Apo. Kas maudi kakabsat nga pamalagip iti tumunggal may sa kanya tayo. Masarakan iti Proverbio chapter 15 verse 8,
may ayo ti Apo no agkararag dagiti naimbag. Ngam kagura na dagiti daton nga idatagkan kwa na dagiti manag dakdakas. Sapay ko makakabsat. Ta iti inaldaw-aldaw bigat gana rabi di tayo ko mga agsarday nga agkararag anapnuan iti pamagyaman iti Apo kakabsat. Kat ikkan tayo ko makakanayon iti panggap dagiti kararag tayo. Kat kanayon ko mga may turong tapno iti kasta kat may saknap iti naimbag nga damag. Kasimbaga kanyayo tatay kakabsat di tayo nga tagibasitan iti bilag iti sao. Yes or no laeng. True or false laeng. Magtad daytoy iti panakadadaal wenno namnama dagiti babasit nga sao kakabsat. Di tayo kuma nga tagibasitan iti bilag iti sao. Ket aramaten tayo kuma nga agkararag iti Apo. Daytoy lang kakabsat iti mensahe nga kahit kung ay buray kanya tayo iti daytoy nga agsapa ket sapay kuma iti daytoy nga lawas aramaten tayo kakabsat nga napnuan iti panagkararag iti Apo. Kararag nga adda pamagyaman na kan kararag nga adda iti panggap na. Dito lang kakabsat madaydayo iti Apo agkikinita tayo manan intun sumaruno nga lawas. Mami nga nasantuan kan nakabalin iti amin Apo itultuloy mi o Diyos iti umasideg kan nagyaman king kaapo iti nga gundaway Apo yaman kami iti nalpas nga serbisyo mi yaman kami o Diyos iti taraon nga nagspiritualan no Apo nga impaay mo man no Diyos iti biyag iti tumunggal may sakada kami mapadayawan law na o Diyos iti nagan mo Apo tultuloy mi iti umasideg king ka o Apo kinagyaman king ka o Apo kadagiti amin o Diyos nga raramidam iti biyag iti tumunggal may sakada kami Apo na siya at manday to'y uno saan si kanataw Diyos iti mapadayawan iti biyag mi Apo yaman kami nura iti agtultuloy Diyos nga panangidalan mo Apo iti bawat may sakada kami kang runano Diyos iti agtultuloy Apo nga panangidaydayo milit taking ka o Diyos si bibiyag nga Ama ken man nakabalin nunay nga Diyos o Apo Lord ti o Diyos nga gundaway dumadawat kami latta o Diyos iti agtultuloy nga panarabay agtultuloy nga panangidalan agtultuloy o Diyos nga panangtad mo Diyos iti pamindisyon iti bawat maysa kada kami tulungan iti bawat maysa kang runano Diyos iti anak mo Apo nga kasapulan lawan na iti panakapaimbag iti daytoy o Diyos nga gundaway o Apo yukrad mo kadi o Diyos iti manakabalin kinaindaklan nga imam katipatay mo Apo iti masakit nga kaabsat mo Apo kat makita da iti ayat mo kang runano Diyos iti panakapaimbag nga marik na kadagiti nga kaabsat mo Apo duray pa lang ti daytoy nga gundaway mamati kami amami nga nasantuan nga naawat mi no Diyos dagiti sungbat o Apo kadagiti karkararag mi Apo mapadayawan lat nga kanayon no Diyos iti nagan mo Apo duray ti daytoy nga gundaway salaknibam mo Diyos iti pagilyan mi salaknibam mo Diyos iti lugar mi kang runano Diyos daytoy nga barangay o Apo Lord idalan mo Diyos kinik kami iti panagkaykay sa o Apo kang runan ko mo Diyos iti panakamamumiking ka ken iti agtultuloy o Diyos nga panagserbi ken panagpamati milat taking ka o Apo bendisyonam maminsan pa o Apo iti bawat maysa sikaw Diyos iti mapadayawan o Apo iti biyag mi sapay ko ma tadda kada tayo amin iti parabor ni Apo Jesucristo iti ayat iti Diyos ken ti agtultuloy nga panakikadwa ti Espiritu Santo iti memesa nga Diyos iti talo nga persona so kung matagtultuloy nga mangidalan nagtultuloy nga mangiwanwan ken nagtultuloy nga mangbendisyon iti bawat maysa kada tayo daytoy Lord Apo iti sangsang kamay nga kararagmi itinagan na po mi nga Jesus ken iso nga nangisalakan kada kami ket kunami amen.